In İran. Mesela sana kanka uçmayalım mesela. Ne bileyim. Hayır yani Evet. Ulan ben hem içeriye götürelim ayağı yok. hani gitar. Ben orada bir tomuk koydum. Merak ediyorum. Kendi nerede? Sus diyorum ağlıyorsun. Beni Abi bir sürü daha ekle. Bir tane daha sonra. yapmak için uğraşmayacak. Belki yaşları ilerledikçe Ben baktım ama
İyi oldu. Bir enerji var. Ya çok değil. Ama böyle doktor ona demiş. Bak sayı taşınamazsın.
Benden haber bekliyorum. Ne yapsam bu kadar? Benim yaptığımı yapma. Şimdi gelin çay yok. Sen bir Üstün manzarası. Yani Yes, please. Ice cream. Haydi ha, haydi ha. Nasıl ya? Emin arayıp sor.
Ne? Saat. Yani. Önce yaptım. Evet, çok yaptım. Halbuki başını ya. Saksyon neyse. Hayır diyelim.
Hadi. Yok cevap vermez. Abi beni al Ozan abi. Başka öyle kaliteli şey ya. Ben ciddi olarak değil. Yok. Benim güzel oldu. O neden biliyor musun? Ben sana bak. Ona gitmiştik burada. Aujourd'hui, vous pouvez sortir. عنده مثلا Ya genel olarak şunu söyleyeyim sana. ekstra hina kaçak. Betul tamam. Betul tamam. Hoş geldin. Buyurun. Hamburger, döner, bira. Bola,
Çok güzel. Gidiyor. Gittiler. Bak çıkıyor hala. Burada uyalım mı?
Uyudu mu? Çağırma. Asık olmanın. Var. Al abla. Hediyem olsun. Aşkım. Şu köşeden geliyoruz. Orada yani olan. Daha iyi baş. Tamam mı? Sonra ne kadar sürüyor mesela? Hani böyle her şey
like an itchy take out the effect. You can only just his nose is pressed. Ayla.